Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha. Long e lobui community hall a hemalong pini local MSc akehai abhijit kro hinpen ason a hormu keronpon nijang Karbi Anglong Chinthong constituency kaparo long e lobui community hall a hemalong pini BJP hinpen Chinthong a polling station tenaphan ason a hormu keron pedopon Chinthong arara phan pini keronpon pinia mailong keronpon laki sok thengthi hon lapen pe keroy a misin therang hai hui ron pondo bangso ke ron pon lake Chinthong arat mati a polling station tin a phansi ron pondo pinia mai long pangrom petpen polling station krihinian mai pha pondo bonta botor ke mimidet ajo pini abangki a polling station tin pen abangki nang chitong dun eton edet lo pusi nang pachini dun pini labang so ajai mekalong keron pon mate kipi ponalong lake polling station krihini pen polling station hiniansi pipolong cholo pusi pachini Chinthonga polling station tinaphan ronpen methang adim kachirondam rebji aphansi thanpon lapen therang lapen pekeroya misin keron ponalong kibang jilang arni tame keron pon thuji pusi local MSc avejit kro alangli hinpen lamchak chipitika lapen non kelong dun dia tumsi aphong kapreki longpon po pusi thanpondo News Text Report Karbi Anglong News Prime Minister mate militum BJP a parti mate milituma det kachari ain tu mate milituma bala Prime Minister Narendra Modi sarake hai ala 9 years ka complete mate militum beneficiary samilon militum Chinthong long urunodoi tado hemso ala PMAYG penting lok lahe kupitu ma kilong dun urunodoi Awas Plus tado non duplik dak nangkele ration card tado dak do basi ku PPC kelong dun de ma halas no kaching wai a meeting bini ke nitum kelong dun anatum a hok ma long weg we ma wan si kelong le hal haya nitum kelong pen ku pilo ke klem hal haya kachethan ka chimung ame Tentu salah kepala la non hai la hai kopi pia hormu sila peni la dakiron saja kan non dakiron ke ala therang ka la pen therang do la pen mesin do la choi pigero mesin la hai a mesin ke apang ke la puron puet ti mons la peneng ben bang ke thak thegwek ke roi thegwek atu man sikki ate apang ran ke a mesin long nok ko na he hayam diam ko kalite war chora pak titi nasi peneng bang ke thak thegwek atu man sik pon lo penan dan ke arunon aku kipi ponisi dula la training ke pas tang non ke itu blok penta penana training do natum do halan natum alang itu mata milun pen aku ron pon tu Tentu salah rongkan menit hansla son kipi pon la ke non aku ke la ke pini ke dak PS hini wala stame PS no president secretary ta chewang er alang litum si aku ada arong tum hang cheron tu pini ke mane arwi yang bamat la tuar ta e bengan foodlo bon stame arwi yang du tamat gari ta block check lo road block check mat wang er oni dal only PS ni si wang unjong Delhi National Panja ke pathudam Madhurarong Supiarlo wasik ne phai player ni All India angbong pen top trainer ke angbong pen second position kachapalong dona bang phi Sami Rita Singnar pi Asar Buramen Karlitang Chinthong Singnar Asar Piamen Karlitang at Piteron pi Rita Singnar pi Arong lake Biswanath district Karbi block be Arong Amekar non ke pathudam thuji lake non July chiklo ke dodam ji lake Chiklo ijon inut kiduk nai ahem okorjang avedet pentame panja mate games sport anat aninghang pikan arong alongta humri tamsi Karbi obekimi aklim somara tumafan bidi sore pidam lota charli nangji lapen sport ahin setame ningchepa hangta nangji state national international ang dengalong an dimplong chepalong dunra Karbia khayaphan nongmi nongnam wan pinangji puta arong dampen thantikang lapen alangli chitame Karbia khayaphan me sen anongmi nongnam wan pithek thet tikke sangsi lapen ke pathudunji ington te puta ningjepon News Text Report Karbi Anglong News
HSLC lapen HSK unduna tuma phan karchu lapen career guidance amai kepadopon lason siwo signify kriser kepani ada por bhai krisia por bogajan subdivision ang kangalong Gandhipur arong Gandhipur English LP School along Karbi Locharia song mati thi hekben KSA Gandhipur branch committee atur pen chapatir piponsi non het jong HSLC lapen HS ang thek kepeklang along ki undun abang kubang phia tuma phan la ansose lokacharia na thu aning keparong thuji lapen aning kepathidun chi aphan pura man kedo Karbi pohopen karcho lapen certificate file pachirpon Karbi Locharia song Gandhipur branch committee maipu Jipsing Taropen Kachari pona mayalong Sanju Teron Chunbang Gandhipur branch committee hinpen alhi pachinipon bangso mailong alhi aman pen KSA BDC maipu Raju Ingleng KSA BDC Chunbang Disoy Teron Dol Badur Tamang headmaster Gandhipur English LP School Borsing Inti Gandhipur English LP School assistant teacher Jivan Chatri Gandhipur English LP School SMC Maipu Vikas Teron Gandhipur ME School assistant teacher Nihang Terang Rongasar lapen anparta lokachari apia puatum chitongdon pen mai RDP dun bukajan pen sarkurube Karbi Anglong news Karbi Anglong Police lapen for rider group atum pen chirap chitodun si chirok tokomai kipadopon nona kai jasimet pen owe kimiatum along raki kichopen akana hokpon thekponong si sorkar atum pen koson si raki mate drugs kicho ophai kipawedet thekjimapu akemang pen Karbi Anglong district police atum chipatur pipon along songpli mate for riders atum chirap chitodun si Diphu SP Banglo pen pangcheng ponsi Diphu hithi wurpon putsi manja dilai hanjang langso bokajan anpaledam bangso cherok to mailong Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia ja ponsi rider do anatum pen bait pachijeng pedopon Diphu pen Nelson Terang Karbi Hills Live আপোনালোকে জানে বৰ্তমান ড্ৰাগছৰ যি ভয়াৱহতা সেয়া ৰোধ কৰিবৰ কাৰণে অসম চৰকাৰ তথা ভাৰত চৰকাৰে বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰ্যসূচী ইতিমধ্যে হাতত লৈছে আমি বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন ডিটেকশ্যনছ ইতিমধ্যে কৰি আছোঁ আজি আমি সজাগতা এটা অনুষ্ঠান হিচাপে আজি আমি এটা বাইক ৰেলী ইয়াৰে 4টা সংস্থাৰ লগত যোগ হৈ পেলাই আমি আজি কৰিছোঁ ইয়াৰ পৰা বোকাজানলৈকে এই ৰেলীটো যাব আৰু আমি স্কুলৰ যিবিলাক যিসকল ল'ৰা ছোৱালী আছে ৰাস্তাত যাওঁতে যিসকল স্কুলৰ ল'ৰা ছোৱালী পোৱা যাব তেখেতসকলক আমি লগ ধৰি পেলাই আমি ঠায়ে ঠায়ে তেখেতসকলক আমি এই বিষয়ে সজাগতাৰ বিষয়ে আমি ক'ম আৰু আমি অনুষ্ঠানটো এনেকৈ ধৰণে আজি আয়োজন কৰিছোঁ স্কুলত সোমাই যাব আমি স্কুলৰ সন্মুখতলৈকে তেওঁলোক আহিব আৰু আমি সেই স্কুলৰ সন্মুখত তেওঁলোকক আমি একগোট হৈ পেলাই আমি তেওঁলোকক সৰু সৰু এটা আমি তেওঁলোকক এই ড্ৰাগছৰ বিষয়ে ভয়াৱহতাৰ বিষয়ে আমি আলোচনা কৰি Sarthekro Primary School along Kacharia tum Kangni Jia Dimanta Tangtelang Kacharia Hudjongsi Langdun Pameme Pute Kacharia tum Chingthor Ponpe Lasonsi was signify Kriser Cap Puloni constituency Lapen Langhin constituency Chikoi not Sarthekro arong along Kacharia dim Sorkar pen Piponlo Lake Sarthekro Primary School Pusi Earponlo Bonta Bangso School Langdamlo Pulo Tangte Isi Ningduk Meme Mate Ning Oi Meme Ason Athi Da Kachari Jiatum Class Kiji pen Class 5 Ando Lapen Kachari Atum Bangpli Kebra Pho Ando Bonta Kachari Jiatum Kangni Jiaphan Hiniansi Dochot Lason Pulote Kachari Jiatum Konat Pensi Kachari Ji Kangni Adim Doponpo Lapen Kijunji alang anta kawi kasik sakasondo lason polote koson se kacharia tum paprang don thekpo bangso school apothak sorkar pen RDP ponason te kebang jiarni kacharia tumta paprang pon thekpo lapen kachari jiatum irum pedalong si bitur pensi kapachali pute chingki che thana hot arju ponlong ason pute kacharia tum konatsi aning kachibi pon thekpo ma puta puda meme lasi education EM abang RDP ponason te mesenji Lasi labang so sekolah hemke thangnat kawisi thekponlong lasi jongdami laso sekolah hemke pharokreser kebra trokner kebra troksi pen nangchengro setame piniarni anta sorkar pen kelangpon abelang lasi isi manghume me alama bangke sorkar pen tong kelangpon pelone mate thanbang atumsi kechopanglem erloni
lasi mo porsi chini po. Puloni penaroning tikathar Karbi Anglong News. Oh, kardom Karbi Anglong News arat ke lang doan panstame pini nili pacini pon ke dak fuluni kondistensi pen langhin kontensi laso aduya hoilong sidolo laso aduya hoilong pote dak bangke sarthe kro arong LP school long sidolo dak laso LP school long kedo nang koke pini nin tum dak nang humri nang koke lapuan lo perang ke pen nang humri nang koke dak ke ilitum langdam pustame alang litum establish ke 1987 pen lo labangso school establish ke stame piniar ni anta kang ni abens dak bangke ilitum thek ponlong lepin lang alang litum KG1 pen class 5 an padopon lo stame dak bangke ilitum kang ni abens bangke hong ni si thek ponlong chot lang alang li than bang atum han stame nilitum han arjulo than bang tum han stame bens stame pene sarkar pen stame nang ke le lapuson si ong munak la si nilitum ke dak bangke thekpon padopon thek thedet lo bench amukha bang ke pula si sarkar pen ahok nang ke le ma koson ma than bang tum bang ke lason si nil tum han karjupon hot stame nang thanun rongol stame la si isining duk meme establish pen langdam bote 1987 aning kan pen ilitum langdam bote penango aning kan dak nang le lo stame la so ai skur long non po anta klim so martum ke charlie o so martum jongsi dak ke bench ave arum lok si kang nang lang pote lake ilitum ke ciman nam ke ho ilitum 1986 87 la puson hako teng sidake nang manrong asono non puan ilitum pudam lo pinpol dame jongdam lo pote ilitum BJP sarkar tum stame digital India po adin adu non bangke ilitum dak bangke isi muru ya sono nilitum karjupon stame dak ke charlie aklim sumara tum bangke alang litum kadukawe bang plikebra pho mate trok laso angbong sido lasi antas tame alang litum ke lapuson se alang litum ke kang ni bens ave pin se arni wang tame lapusi lo charli nang lapusi wang bom lo lapen alang litum than bang tum tame dak bangke bahai ni wet pusi nilitum karjupon ateng bens tame nilitum dak alang litum ben klar dak alam nang than pon lasi ahok pet sarkar tum nang gelang ma nang gelang lema la bangke ahok pet mo apor si chini unji ilitum la sarthe kro arong laso LP skur long ke ilitum isining duk meme dak bangke ilitum ko an pen ilitum bench ave daga baribit ahor muka ave pen ilitum danglok ilitum barpi bar so ke doya ahem tamela puson si nampi nam durason si nang manason si dak bangke nang mandet lo dak bangke pangthir pon pe la puson si nang mandet lo barpi bar so ke do ahem tame lapus tame isi office room pusi niltum ben chini pon anta lapuson si non tamen lapon si non ke ington pon koklo lapus tame ho lapule langdam pus tame klim somar ke laso puthak edison em richard tok bi laso puthak alang li sarthe kro arong LP skur long kopisi alang li hin pen autonomous concertum kopisi laso puthak ke langpon jima ma ke langpon pi ma mo apor si la mangke chini pon po lase kardom Karbi Anglong News arat ke lang doan